Ha küçük akıştani. Ses mega bu azun şa mumla do. Saga kalını şabi. Ay guspanda kalına. Assalomu alaykum akay Zoir, ina bachako. Bachako ama ina makasa. Салом алейкум бародарҷоно, ҳама каса хубен тенҷе. Номи ман Зоирам, ман ҳам канал ташкил кардам барои дастгирии муҳоҷирон. Ҳозир як шогирд тайёр кардем дар Тоҷикистон, ҳамин сагбозора видео мекунам, молбозора, мошинбозора. Ман шумода видео мекунам, мепардозам. Ин бача кенҷаки ман Самирҷон, Самирҷон нигоҳ кун камерара. Шербачора бугу до салом бугу. Assalomu alaykum akay Zoir, ина bachako. Bachako ama ina makasa pravara гирифтем ака. Омадем дар номи Аллоҳ ҷонум. Ҳамин рӯз чӣ рӯзе буда ки правара ҷо шуда гуфтан тайёр карда метиҳем каручи акай Зоир. ина bachako ама даволӣ, ама хирсанд, ама раҳмат гуфтесан акай Зоир да. Bachako акай Зоир да салом расонӣ. Правара куя нишонте чӣ хеле бо мақсад. Имрӯзаша бин. 06/12/2024. Ина акай Зоир. Bachako ама даволиам, ҳамамон ама каса даволӣ шидем. Иншааллоҳ ака майда тарафи хона меканем. Саат 1 шид. Уже ама получаткини да дуромаданам. Уже як каса файрут карда правора даст монда додам. Ба сертификату ба ҳамаш. 4 категория. Хачи хела ки буморам ягон сумка пимка кинел ки бо хачи хела. Блогери мо амия яка. Блогер не мақсад. Ягон чиш карда. Майда ҷои кирам бигирем. Марама. Bachako дуруин. Майда. Салом алейкум бародарон, ина мо қарор дорем дар ҳуҷчави. Дар сагбозори ҳуҷчави. Ҳазради чанд шид? Акаҷони чанд шид? 3000. 3000. Бо савдо мешуд. Номиш Тайсон. Тайсон? Бо мода қати любов греткайса. Акай зад я файдуш. Чишмекли шуно метади. Ҳазрат. Тайсон. Я сесуле аслав мал набуша. Чанд қайна ака? Аслав мал. Ясулах афмо. ин номер телефон акаҷон мегӯй? Бугу акаҷон номер телефон чанд? 553 33 63 96. Айна кас ки харидор астай, ин саги нағз будай. Сага калони шаби. Ай гуспанда калона. Я солав ҳафмоай. Мешава. Я солав ҳафмоа мешава. Кас ки харидор астай, дар ҳамин номеро ки гуфтем занг бизанед. Дар писани номероша мемонем олӣ. Се сумуш мега бо арзонуша муомила дора. Сак. Ҷан кардаги аст акаҷон сак? Не сага. Ҳазради ин сак чанд шид? 1.5 парода чи акаҷон? Чалиша я? Не бад. Муомила дора бад. ин номер телефон чанд ай ҳо акаҷон? 909 99 1351. Кас ки харидор астад дар ҳамин номеро занг бизанад. ин сак 1.5 мега бо савдо мешава. Марҳамат. ин сага чанд шид? 1000 сом. Муомила дора бад? Парода чи ака? Алабая? ин чанд қайнае бад ака? Я сола мешава? Парода чи ака бад? Алабая?
Sag soz. Var şu kaç ayrı para. İyi ahla yakın. Karnı mı? Ahla yakacağım. Buna da oraya koyayım ben de. Ha? Salam aleyküm. Yo çansmış dakika. صدی صدی. صدی هر خیر نواش صدی. صدی Pavadaşın çi yakacağım. روسی Rusi. سگوش کنی Vay Rusi. همه شام خیلی Bilmiyorum ha. Ha küçük akışta ne? نه بالاش İşte uçtu zayıf. Ya pavadaş yaka. Pavada içi yaka. Şapik müşter roz. Şapi güçler. Ama Gurjiyan точно. Gurciyan. Mayda maydak meşak. Sormayacak. Niye istedi pavadaş yaka? Ne bu lan? روسی Rusiyan ama. Katına para bundan köp yüz maydana kan bekti. Çan kaynağı var. یکنی ما Yakın oha. Kan bir köp. نراش دی صدی نداشت Nayoş da satı mı day? Modoş. چندی میدی Ya sat pancı. اکی بیسو آدم Ne yakacağını mı yapıyor? Ne madayı? Akan o vardı son çana bak. نسا سیواش Ne satıyor? 85 85. 51 هفتنده Pancı yak haftanı. Meşe. Tabii kameradan yok ki. Allah'a çarpsın. Meşe. چند سیمی یک ریاکه بگوینیم خمه گیریم معخوش